Kua waimarie mātou te uru ki te, ki te mātangirua i te mea e mōhio ana mātou i te kounga o ngā kapa, kaua noa iho i tō mātou puna engari i tēnei o ngā matatini kua tino piki te taumata nā reira e harikoa ana engari e mōhio ana mātou ki tō mātou waimarie. Ka tū koutou hei tētahi karaka i te ahiahi, he, he tūranga pai tēnā ki a koe? Āe, ā, ko te, ā, ko tētahi painga ka, ā, kāre mātou tū tuatahi, nā reira ehara i te mea me oho i te ata hāpara ki te whakariterite, nā reira kua, ā, kua āhua ngāwari ake pea ngā whakahaereeretanga, ā, āpōpō. Ā, ka, engari, ā, mēnā i tū tuatahi, i tū whakamutunga, ā, ā, me hiki i te kō, Ā, koira te mea nui, ā, me hiki i te wero. Mm. Kōrero mai, he aha ngā mahi kei mua i te aroaro i tēnei wā? Ā, ko tā mātou he āta titiro ki ngā kōrero me ngā māka a ngā kaiwhakawā. Ā, mēnā he kōrero kei reira hei whakatikatika mā mātou i tēnei pō. Ā, ka mutu, ā, e mōhio ana mātou ko Te Whānau-a-Apanui tērā e whakaharatau ana i tēnei wā tonu, ā, kāore kore ko te toenga o ngā kapa anō hoki ērā e whakaharatau ana e, um, e panoni ana i te hōtaka kia pai ake. Um, nā reira, me kaua mātou e haere noa atu um, i runga i te whakaaro kua pai ngā waiata me ngā haka, uh, me hiki anō ki tētahi atu taumata.